11 А, 16 хлопчыкаў і дзяўчынак. Галоўныя героі сённяшняга дня – выпускнікі. За плячыма заняткі па страявой і агнявой падрыхтоўцы, па этыцы і гісторыі, ваенна-палявыя зборы. Наперадзе дарога ў дарослае жыццё. Мы не ставим целью готовить военных, мы ставим целью готовить граждан нашей страны. А выбор они делают свой сами. Кто бы что ни говорил, а наши ребята отличаются от обычных ребят и, в общем-то, ну, в лучшую сторону. Нам удалось им привить какие-то такие вот основы дисциплины воинской, исполнительности, долга, вот это очень важно, ответственность. Азы кадэцкай навукі яны спасцягалі на працягу 4 гадоў. Так, за зладжаным рухам роты ганаровай варты безліч трэніровак. Камандзір Глеб Карабчук кажа, быць выпускніком кадэцкага класа – асаблівы гонар. Хлопец плануе працягнуць сямейную дынастыю і стаць афіцэрам паветрана-дэсантных войскаў. Кадет – это будущий командир. Он всегда дисциплинирован, честен, вежлив. И радостно то, что вступаешь в новую жизнь. Надеюсь, что все-таки поступлю в высшее военное учебное заведение. Ну и грустно расставаться со школой. Коллектив очень хороший. Кадетское товарищество, кадетское братство. Падтрымаць выпускнікоў прыйшлі самыя блізкія. Сярод іх мама Глеба Карабчука і яго малодшы брат Назар. Жанчына прызнаецца, хвалюецца разам з сынам. С самого детства у него было влечение к тематике военной: разукрашки, одежда, машины, все-все-все. Вот у нас даже младший собирается стать тоже военным. Я одобряю и молю Бога, чтобы у него все его мечты, желания, которые он заложены внутри, они сбылись. Я буду помогать ему всем-всем-всем. Самы трапяткі момант – уручэнне пасведчанняў кадэта і развітанне са сцягам. Момант, які застаецца ў памяці назаўжды. Зараз кадэцкае братэрства 35-й брэсцкай школы налічвае каля 200 хлопчыкаў і дзяўчынак. Яны абяцаюць, добрыя традыцыі старэйшых будуць захоўваць і памнажаць. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».